the way my chain hang, Gucci I don't gang bang, all I do is chain swing. My chain, don't you like my chain, man? Young Gucci mane, and I'm popping off the chain, man. And my Jacob is so fruity, call me Gucci mane, or you call me Gucci Gucci. My chain, don't you like my chain, man? Young Gucci mane, and I'm popping off the chain, man. And my Jacob is so fruity, call me Gucci mane, or you call me Gucci Gucci. Stepping in hard of this shit, till a beer repping in hard of this shit. Hello, new subject. As you can see, you can always make them small. Right now, I'm unable to attack the skeleton that is here. I will have to stand around here to be able to attack it. So, if you feel like this line of sight we're creating isn't sufficient for your game, you can always make these smaller if you want to, so that it doesn't block as much. Because right now, I'm actually not happy with the fact that I might. Might not be able to attack the skeleton because this one might block it. But we will have to see what happens when we start using the block for something.
have to rewrite our in line of sight and use it for something. We will have to delete this draw ray. This is just for debugging, we don't need that right now. So let's make a raycast. We can use a raycast by writing raycast 2D. Remember, it's 2D, we are not making a 3D game. And call this one hit. And let's say physics 2D is equal to physics 2D raycast. There it is. Okay. So where are we casting from? Well, we can argue we want to cast from our wand or our staff or whatever it is. But actually I would like to cast it from the center of the sprite because it's closer to the eyes of the wizard. It makes more sense. Let's just cast it from transform that position. This is the player's position. The direction, well, the direction is our target direction we just created before. So we want to cast it towards our enemy. And then we need distance. How far are we going to cast this? Well, we are actually going to cast it by saying vector 2 dot distance, exit points, or actually let's take the player. Let's take player, say transform dot position, and target dot transform dot position. So the distance between the player and the target. And as you can see here, this might be useful later when we need to figure out a range for shooting. Right now we can just shoot, or actually let's take the player. That makes more sense. Let's just cast it from transform dot position. This is the player's position. The direction, well, the direction is our target direction we just created before. So we want to cast it towards our enemy. And then we need distance. How far are we going to cast this? Well, for debugging, we don't need that right now. So let's make a raycast. We can use a raycast by writing raycast 2D. Remember, it's 2D, we are not making a 3D game. And call this one hit. And let's say physics 2D is equal to physics 2D raycast. There it is. Okay. So where are we casting from? Well, we can argue we want to cast from our wand or our staff or whatever it is. But actually I would like to cast it from the center of the sprite because it's closer to the eyes of the wizard. It makes more sense. Let's just cast it from transform dot position. This is the player's position. The direction, well, the direction is our target direction we just created before. So we want to cast it towards our enemy. And then we need distance. How far are we going to cast this? Well, we are actually going to cast it by saying vector 2 dot distance, exit points, or actually let's take the player. Let's take player, so transform dot position, and target dot transform that position. So the distance between the player and the target.
And as you can see here, this might be useful later when we need to figure out a range for shooting. Right now we can just shoot through the whole map, but later we might we will put in a range so that his spells doesn't have an unlimited range. So this might also be added to the distance. So if the raycast doesn't hit the target, well, then we're out of range, for example. So this distance might be changed. But for now, we are just casting it from the player towards the target. So if the raycast hits something, so let's say if our hit What is raycast anyway? Conceptually like a laser beam that fire from point in space along with a particular direction. Okay. So can I see an example? Original of ray and end of ray. Okay. It goes, so if it hits, so transform the position, target direction, and then distance is the okay. So maximum origin direction, maximum distance cover which to ray. Okay. Alright. Because everything, if we throw this raycast, the information about the collider this raycast hits will be saved inside here. So I can say if the hit.collider is null. So if we don't hit anything, then return true. No. And why do you that? Well, this raycast is going to be thrown towards the target. However, if it doesn't hit anything, then we can hit the target, because we're not going to hit the target with the raycast. We are going to see if we hit one of the blocks, which means if our collider hits a block, it's not null, and we should return false, which means we can't cast anything. However, if we throw the raycast towards the target and it didn't hit anything, well, then we need to return true, because we didn't hit a block and we can cast our spell. So because of this, we can actually go up here to our attack and say and in line of sight. And I can do this because it returns a bool, a true or false statement, based on whatever it hits here. So what else? Besides that, we will also like to make sure that this raycast can only hit our blocks right now. It shouldn't collide with our player by mistake. So right here we can actually add a layer mask. So let's select our blocks here. If we go to Unity, select all the blocks and say layer and add layer here. Then on the number 8 we can say block. This is our block layer. So when we have created that layer, we can select all of the blocks again and set the layer to block for all of them. Notice that it has index 8 here, which means I can make a raycast that only hits that layer. And to do that, I can go here and make a comma and say 8. So now this raycast only hits layer 8, which means if it hits a block, it will return the information and tell you that you hit a block, so you can't hit the target. So remember to save this. So before a raycast Okay. Layer, add layer. Okay. No.
blocks can hit anything, it will need a collider. So select all your blocks, click add component and select add box collider 2D. Box collider 2D. Box collider 2D. So make sure everything has a block collider on it, and just set them all to triggers. So if you enable them, you can still see them all, and you can see the screen line around this because we have a collider on it. So we don't want to see them in our game, we just want them to be invisible. So basically we can just remove the sprite renderer, so we can only see our colliders. And after that, make sure you disable the game objects so the colliders are also not showing. So if this works, then I shouldn't be able to attack my enemy right now if I press space. And I was still enabled to attack him. So let's see what we did wrong. Okay. Ba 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 ba. Only see our colliders, and after that, make sure you disable the game objects so the colliders are also not showing. So if this works, ไปครับพี่จัน Hello. then I shouldn't be able to attack my enemy right now if I press space. And I was still in it. And sprite collider. Okay. Wait, this maybe Cosmos. No? How did they them all, and you can see the screen. Everything has a line game. We just only see also not showing. Be able to. So if this works, use uncheck this too. And then alright. Maybe this works. Don't see the line. Did I call the okay. Returns well. wrong. Inside our update, we have this In line of sight. Okay. this line called in line of sight, which we only should be calling when we press space, and I forgot to remove it. So basically we should delete this in line of sight code inside update. When we've done that, we need to take a closer look at the actual layer here, because we're using layer 8. And that's also the layer index when we open up Unity and open up the layers. But if we look here with the comma, you'll see that the overload here asks for a layer mask. And we can actually get the actual layer mask by going to update, for example, and say debug.log layer mask dot get mask, and then the name, well, we called it blocks or block, I think. This is the actual name of the layer, so we can debug.log that and get the value. So if I value here, which is 256, so if I take 256 and replace 8 with that number, we should get the correct layer. Let's try. Oh, I see. Soผมอยากทำเว็บ 3D ต้องศึกษาอะไรบ้างครับ
อืมไม่แน่ใจอะครับไม่เคยลองเว็บ 3D เลยอ่าเว็บ 3D เดี๋ยวผมขอเซิร์ชก่อนนะครับผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่า 3JS แบบพวก 3JS อันนี้เขาเรียกว่า 3D ไหมไม่รู้แต่มันเป็น 3D นี่แหละเว็บแบบนี้เหรอโอ้เว็บแบบนี้โหลดโคตรนานโอเคเว็บเจียวเจียแบบนี้เหรออ๋อก็ 3JS เป็น library ที่ดีนะไม่รู้เป็น library หรือเปล่าหรือเป็น framework JavaScript library 3JS ก็โอเคเห็นคนใช้เยอะแล้วก็ไม่รู้ดีหรือเปล่านะไม่เคยใช้แต่ก็ลองใช้อันนี้ก็ได้มี YouTube tutorial เยอะด้วย 3JS If you want to start creating the list of intersected objects will have the grid in the objects added เนี่ยในเว็บไซต์ลองศึกษานี้ก็ได้ครับ Try. layer mask okay and then Okay, so let's save and go back. the line of sight when you press space block activate okay that's okay in line of sight is that a block okay block debug log layer max dot get max block should be 256 okay I'm getting 256 from debug that log okay it's 256 and animate this thank you hub no problem Back to Unity, and let's see. So now I definitely shouldn't be able to attack the enemy. And as you can see, can't attack him. If I look up, I can. what okay so sprite render
Okay, leave it like that. Down. Yeah, I shouldn't be able to attack. Okay. Okay. Okay, it's wrong. Look to the right, turn around, still unable, I do it here, still. So you can see I can attack him here, but I can't attack him from here. Feel like team, so that, for example, make all these shorter, now they're all enabled, I would actually, and then do that out. So, be invisible. Can't attack. Later we might for shoot it to the distance, so if useful way. Physic raycast. Raycaster 2D physics 2D raycast. Transform that position, target direction. Later, put through the whole map, but later we might put, we will. Oh, okay, so you don't need this one. Okay, I can attack. So if I go up, I can. But if I go like that, oh, still can attack. Okay, that's a bug. Okay. Still able to attack. Put in. And then you have transform this position, and then target a position, and then you have this one. Put it to the yeah, I think it has hit something. He throw this raycast, and why ever? Okay, does it return true? Debug dog log true. So this one is true. Wait. Shouldn't be true. Okay, if okay. Ah, I see. So line of sight. For example, to the, so if we it again, it will reach Okay. them all. Then I only should be calling when we press space, and I've forgot to remove it. Layer 8, layer mask. We should get. So if I take 256 and replace up here, so definitely turn vacuum and short now fixed, and they're all
should get the correct letter. So if I take 256 and replace 8 with that number, wait a minute. and we can add to make sure that if our spell our So if this one, if line of sight, then you attack. Yeah. พี่มีวิธีโฟกัสได้นานๆไหมครับใช้Pomodoro วิธี Pomodoro ก็ใช้อยู่ครับก็ตั้งเวลา50นาทีแล้วก็พัก10นาทีแล้วก็ทำ4เซตแต่ว่าครั้งที่4ก็พัก30นาทีครับช่วยได้สำหรับผมก็ช่วยได้เยอะนะครับวิธีที่ตั้งเวลาเพราะว่าบางครั้งเราทำไปเรื่อยๆแล้วแบบเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ว่าถ้าผมทำไม่ได้ตั้งเวลาแล้วทำไปผมก็นึกว่าผมทำเยอะแล้วแบบครับทำไปชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วผมก็จะพักประมาณ30-40นาทีแต่ว่าถ้าเรามีเวลามันก็จะเป๊ะขึ้นแบบเวลาหมดเราก็พัก10นาทีหมดมันก็เตือนแล้วก็ทำต่ออย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปนั่งคิดกังวลว่าเราทำงานเท่าไหร่หรือว่าเราต้องพักเท่าไหร่อะไรบลาบลาแล้วก็สำหรับผมก็เป็นที่ว่าถ้าพักถ้าเหนื่อยก็พักถ้าไม่เหนื่อยก็ทำต่อผมว่าสำหรับผมมันไม่ได้เพราะว่าผมต้องมีแรงจูงใจที่จะทำไม่งั้นเดี๋ยวแป๊บๆก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่าถ้าเวลามันเป็นเวลาของกำลังทำงานอยู่ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเหลือ20นาทีไปต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เวลาช่วยได้นะครับลอง Pomodoro เดี๋ยวผมส่งเว็บให้ครับเนี่ยเว็บนี้ดีครับแต่ว่าแล้วแต่เรานะครับเซตได้ default มัน25:5แต่ว่าผมเซตเป็นผมบวกเพิ่มเป็น double ก็คือ50-10แล้วก็30ปกติมัน25แล้วก็5แล้วก็15แต่ผมบวกคูณ2ไป our blocks right now.อันนี้น่าจะได้แล้วมั้งอุ๊ยกระดาษมันWalk it like a talk it. Walk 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 it like a talk it. Wish a move, come, game move. Bricks on the move. I'm in the song with the same. Okay. Like a talk it, walk it like a talk it, like a talk it, walk it like a talk it. Wait. Say in my zone. See your way home.
your shit look like the trap on his Google Maps though. We been brothers since Versace Bando. Whoa, name ringing like Amigo trap phone. Whoa, used to be with Vashti and Santos. That's on Tommy Campos. We live like Sopranos, and I walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Ooh, walk it like I Oh, yes. walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Ooh, walk it like I talk it. Hey, niggas rock it, watch it. I want that, this, that menage. Which one? I bought a franchise to double up the profit. We make a landslide, chopper get the profit. Elliot got me rocky, blow a socket, chicken teriyaki. Take off rocket, keep them in pocket. Water gon' lock it, I'll with a profit. I walk like I walk, talk like I talk. Was in my vault, load the cash in the sauce. I put a lamp on my loft. She cook up and jail with the phone. By the pair, I got carrots that show. By the pair, I got carrots each know. Profit like profit just round the globe. Hit a bitch, hit a lick with the show. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like a tuck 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 it. Okay, my soul. Sweet and queer, and I me and I want. Walk it like a tuck it. Walk it like a tuck it. You know. Okay, like how was you feeling, bro? Feeling like the fool, right? Feeling fantastic. Which one would you be, though? Mr. Fantastic, cause the money like the last. Memory traffic, go fucking reggae, now I'm smoking on Nick. I'ma be real, you know, with my big girl, she said, we gotta rap this. How was you feeling, bro? Feeling like the fool, right? Feeling fantastic. Which one would you be, though? Mr. Fantastic, cause the money like the last. Memory traffic, go fucking reggae, now I'm smoking on Nick. I'ma be real, you know, with my big girl, she said, we gotta rap this. This. I'm gonna go drill like a cord. You police don't call you Paul. Lord, try but you never get fucked like that. 4 million rock on my block. Okay, put the loan. That pistol, I see you with the issue. I know that you all this tissue. See you giggle like tickle. The bitch seeking me like missile. He says on my tickle. You know that I get no feelings. Okay, like how was you feeling, bro? Feeling like the fool, right? Feeling fantastic. Which one would you be, though? It's fantastic cause the money is the less. Memory traffic goes fucking reggae, now I'm smoking on Nick. I'ma be real, you know, when I with my dick, she said too big on the rap. This back. You just have to have high blood cash back. And I'm in the field like baseball bat, and I'm fresh off the limb, don't take that. You don't fall down like a thing step back, cool cat, like straight in the freezer in the bag, like a Jay-Z, no like a feel all the bad, but if I did that, money boomerang back. Listen, is how I speak cause I sit. Think I was dead on your bitch. In your mouth, I feel the fist. Put the shoes on my hip. I tee up, bitch, that's a tip. I don't get hit, I get lit. Sauce is what I got drip. Sauce is what I got. How was you feeling, bro? Feeling like the fool, right? Feel fantastic. Which one would you be, though? Mr. Fantastic, cause I'm feeling like a less. Memory traffic, go smoking reggae, now I'm smoking on Nick. I'ma be when you know when I'm with my big girl, she said, you gotta rap this. X this. Open it up and that's this. Trying to begin an X this. X this. Open it up and that's this. Now it shouldn't collide with our player by mistake. So right here we can actually add a layer mask. Let's select our blocks here, which means I can direction, the position, and then the direction it's going in.
raycast, and then the distance is between our position and the target position. So it's trying to raycast. Okay, so we have this one. Can you see the raycast? Okay, raycast. So, return information about an object detected. So can we do this draw array? Can we draw array? Okay, I see. Okay, you wanna draw array. You can always draw array. Private. Enter. Position, target direction. Okay, you can click that. So update. We're doing fix update. No, that's not fix update. Okay, so it can't fire, but it can fire. No. So if it's like still can't. Can't. So like if it's like that, if it's like you can still. I don't want to normalize. You see the full cast. Okay. The line. It hits, so this should return true. Can I hear debug that? No. False. It's false. It's true. True.
Makes sense. So recast. This is the position. So if we do like 0 0 0 0 0 0 0 0 transform that position. This is the spell our player. This is the players. Okay. This position would be okay. So vector 2, vector 3. Okay. Vector 3. 0 0 0 vector 3 test 0 0 0 F, I think. Clean vector 3 in Unity. New vector. I see. Something like that. Not this one, but new vector. Cool. 0 0. Let's make it 0. And then transform is the position. Well, it's the direction. Okay, let's try this. Okay. Okay. It's getting, it's not moving, so it's not changing. So okay, recast. All right, makes sense. So this is the starting point. Would be transform that position, and then you probably need to not normalize, but full, and then you have the direction, and you recast it into the so origin is your thing, and direction is like where it's going. Then you have distance. What's distance? And this distance, but you can put
What is this game? What's this? Debug.log. Okay, so control. This might be effect distance run. Distance is okay. Shorter, so here is probably 0. It's calculated distance. Alright. It's calculating the distance. Why? I think I should create an overlay here. Cool. Free arrow and animation. The money is around me. I think this is cool. Gift. Error gift. This one. All right. So let's break. Oops. And now should be the start. Should be. But at least Papu died peacefully in his sleep, Oh, there's still bugs in it. No wonder. Okay. Swift, right? I need to learn Swift. Xiang bao chang. Okay. Hello? Hello? Oh, that's too loud. Hello? Okay. I think that's good. อันนี้ดีขึ้นไม่ใช่ดีขึ้นใช่ไหมครับ Wait. Test โอเคอันนี้น่าจะดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาพักก็พัก10 นาทีเดี๋ยวมาครับ
been there. I could have done something. You know, I could have helped them. I could. There was nothing that you could do. All right, Lindsay, I understand. And you care about your grades and your transcript. But if you get suspended, it goes in your transcript. And you really will be screwed.
Driving solo, I'm just swerving through my ends. When I'm sober, I just don't like who I am. Roll me up a four and I feel like myself again. Roll me up some dope and I feel like myself again. I'ma break every box they try to put me in. I got a lot of enemies who used to be my friends. Roll me up a four and I feel like myself again. Roll me up some dope and I feel like myself again. I was sober for an hour, but I'm rolling off a bean now. The drugs they give me confidence, I'm saying what I mean now. The Xannies help me slow up, the lean they help me speed now. Ballin', yeah, I'm ballin', I won't hit it if she beat now. Calling, yeah, she calling, your bitch got me on the speed now. Driving through the wrecks, I look at faces, don't see no smiles. It's grimy in the six, who can I trust? I never know now. Sprite is extra dark now, my doggy in the dog now. They say I'm on the come up, but I've been on the calm down. See me doing good, they start to hate, that's how it goes now. I don't know why they mad at me, I always stay 10 toes down. Driving through my city by myself, that's how I roll. Driving solo, I'm just swerving through my ends. When I'm sober, I just don't like who I am. Roll me up a four and I feel like myself again. Roll me up some dope and I feel like myself again. I'ma break every box they try to put me in. I got a lot of enemies who used to be my friends. Roll me up a four and I feel like myself again. Roll me up some dope and I feel like myself again. I remember being a kid, my teachers told me I wouldn't be shit. Diamonds in my pinky look like water, make me seasick. Never had no hustle, don't approach me on some free shit. Did this by myself, so why the fuck would I do a remix? This bitch gave me top, don't want the pussy, he can keep it. Money and the power, fuck respect, cause I don't need it. Driving to the west, I parked the bean and now I'm speeding. Know some people in the six that diss me for no reason. Sending shots, they sending shots on road, I never see them. Taking L's, they taking L's, I never wanna be them. Got your bitch beside me, she just asked me what a bean is. Put a number in my phone and you know how to lead. Driving solo, I'm just swerving through my ends. When I'm sober, I just don't like who I am. Roll me up a four and I feel like myself again. Roll me up some dope and I feel like myself again. I'ma break every box they try to put me in. I got a lot of enemies who used to be my friends. Roll me up a four and I feel like myself again. Roll me up some dope and I feel like myself again. Hello. Oops. สวัสดีครับ พี่หายไปนานเลย ตอนนี้ผมกำลังฝึกเว็บ e-learning อยู่ยากมากเลยในการคิดไดอะแกรม logic backend แต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เก็บประสบการณ์และก็คิดว่าจะทำ diagram ครับพี่ผมหายไปนานเพราะว่าผมกลับบ้านครับ ก็เลยไม่มีจอแบบไม่มีมอนิเตอร์แต่ก็สตรีมได้แหละแต่ว่ามันอ่านแชทอะไรลำบากอะแบบในจอเดียวมีจอMac เออเออว่า MacBook
จอเดี๋ยวนะ MacBook อันนี้ main main camera MacBook โอเค MacBook อันนี้โอเคก็ MacBook ก็จะมีจออันนี้แล้วก็ second monitor ก็จะเป็นจออย่างนี้ถ้ามีจอหลายอันก็จะสะดวกเพราะว่ามันสตรีมได้อ่านแชทได้แต่ถ้าเป็นใน MacBook อย่างเดียวลำบากกำลังฝึกe-learning แบบคล้ายๆ Udemy ใช่ไหมครับแต่ว่าเว็บที่ลงคอร์สได้อะไรแบบนั้นนะถูกไหมใช่ครับก็นั่นแหละครับทำไปเรื่อยๆครับก็มีอะไรก็ถามได้ถ้าช่วยได้ก็ยินดีช่วยครับ ER diagram entity relationship ใช่ไหม entity relationship diagram แบบนี้ก็ดีครับจะได้เห็นดีไซน์ของ database อันนี้ก็ one to many one to many one to one one to one ก็ดีครับก็ดีโอเค let's do Unity Unity โอเคตอนนี้มี vector distance so มี distance ของ two position two players แล้วก็ถ้าเราได้ distance นั้นเราต้องมาใส่ distance ตรงนั้นเพราะว่าอะไร raycast vector 2 float distance math infinity distance the maximum distance over the ray over which to cast the ray okay so there is cast the ray so if I normalize okay there's no normalize cast the ray so if I do 0 0 so vector 3 I think vector 3 okay ทำไมแชทเล็กแบบนึงนะครับ oops timestamp moderation activity so ผมคิดว่าผมจะเรียน C# อยู่เหมือนกันแต่ติดเรียน backend framework อยู่อันหนึงเลยยังไม่ได้เรียนว่าจะเรียนอันนี้เสร็จแล้วไปเรียน C# ต่อครับผมคิดว่าผมจะเอา C# มาทำ backend ในอนาคตไม่รู้ว่า C# มันดีสำหรับ backend ไหมเพราะผมไม่เคยใช้แต่ว่าถ้ามันมี .net .net น่าจะเป็นbackend framework ของ C# web ก็มีคน
มีคนใช้เยอะนะครับ เห็นใน LinkedIn มีมี job listing เกี่ยวกับไอเกี่ยวกับ .NET เยอะ ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่าก็มี สมมติว่าไปดูตรงนี้ก็จะเป็น Thailand Software Engineer โอเค Application Development ลองดูนี่ ผมจะไม่เซิร์ชคำว่า .NET นะ เพราะว่าถ้า .NET มันก็จะโชว์แค่ .NET เนี่ย .NET Core Backend คนที่ไทยนิยมใช้กันเยอะ น่าจะผมก็อยากลองอยู่แต่เหมือน Next.js มันเหมือนครบให้มันทำให้แบบโอเคอะก็เลยไม่ได้ลองอ่ะไม่เคยเจอปัญหากับ Next.jsตอนนี้ผมเอา React.js กับ Node.js ไปก่อนครับโอเค ดีครับดีสู้ๆครับทำเรื่อยๆThe maximum distance over which to cast the ray. What does that mean? A raycast is conceptual like a laser beam that fires from a point in space along the particular direction. Any object making a contact with the beam can be detected and reported. This function returns raycast hit to the object with a reference to collider that is hit by the ray. The collider property of the result will be null if nothing is hit. If the layer mask is used to the layer mask can be used to detect objects selectively. Only a certain layer allow you to. Alright, that's cool. Layer mask. ผมอยากสร้างโปรไฟล์แบบจริงๆจังๆเหมือนกันครับโปรไฟล์ใน LinkedIn เหรอครับที่อยากจะสร้างของผมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเมื่อกี้นี้กำลังพิมพ์โทรศัพท์อยู่นึงครับของผมก็เป็นไม่ได้มีอะไรนะครับก็มีชื่อแล้วก็มีเป็นโรลที่อยากเป็นโรลเป็นไททลอะไรแล้วก็ about กำลังเรียนอยู่รู้นู่นนี่นั่นมี YouTube แล้วก็มีเรซูเม่ใส่แล้วก็เป็น experience education แล้วก็ project อันนี้น่าจะสำคัญนะถ้าเรามีโปรเจกต์เยอะๆเราก็มาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ show project
มันก็จะ show project ก็โอเคของผมก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรแฟนซีสกิลก็เบสิก socket typescript next android java tailwind next node reactพี่กำลังทำ110โปรเจกต์หรอครับเห็นคลิปล่าสุดใช่ครับกำลังทำแต่ว่า มาหลุดมาเรียน Unity อยู่เพราะว่าผมต้องทำ Unity Project สำหรับ Senior Project ในโรงเรียนก็เลยหลุดมาอยู่แต่ว่า110โปรเจกต์ก็น่าสนใจก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Dev Vlog ไปเรื่อยๆแต่ก็สนุกนะครับก็แบบว่าเราไม่ต้องคิดว่าจะทำโปรเจกต์อะไรเราก็แค่ทำเลยทีเดียวก็จะมีพวกนี้แล้วก็มี text แล้วก็มี networking ก็แบบไล่ทีละอันไปจึก Okay. Raycast is useful for determining line of sight target hits by gunfire and other menu. Additionally, it also detects collider by starting of the ray. Okay. แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมี distance ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมี distance MFOD failed. Switch back to normal output. You cannot call command after. What? Okay. False. You can fire. This is the distance, so it's static anyways, right? So, oh, you're debugging. Okay. Can you do this right there? Okay, the distance is the same. So if I do like that, okay, it doesn't really matter, right? Still work. Okay, this is false.
This is false. So we don't need this. Clock. Like that. And then distance. Can we just remove distance? We don't need distance at all. Yeah, we don't need distance. So why layer mask? Okay. Distance. Distance. A float rigid body object says distance above the surface. Float distance hit point y. Calculate the distance from surface and the error relatively. So if this works, then we can argue we want to how far take the player. Let's take later. His spells doesn't have a. We need to figure out a rate and the distance towards our enemy, and then we need distance. How far are we going to cast this? Well, we are actually going to cast it by saying vector to the distance. We don't need to cast it. We don't need distance. So is casting false true? Distance. Okay, if we remove that one. Debug. Okay. Try now.
it's just because in range. That's stupid. Click at any point on the number. Press Command L. Oh, I see. Okay. So we พี่กำลังทำเกมเหรอครับ ใช่ครับทำเกมสำหรับSenior Project เพราะว่าพี่ผมอยู่มหาลัยแล้วก็ผมต้องทำโปรเจกต์ผมต้องทำโปรเจกต์ในมหาลัยแล้วก็กลุ่มเนี่ยกลุ่มผมเลือกที่จะทำเกมครับก็เลยมาศึกษาif it's distance. So if collider is none and hit distance is less than 0.5, F maybe. If collider is none, then inside and then less than. Okay, sure. อันนี้น่าจะ work จากประสบการณ์ที่พี่เคยใช้ Linux มามีปัญหาอะไรบ้างครับสำหรับฟีเจอร์หรืออะไรต่างๆผมอยากย้ายไปใช้ Linux มากเลยแต่กลัวบางฟีเจอร์ไม่เหมือน Windows หรือไม่รองรับแบบ Windows โอเค Linux 1 เล่นเกมไม่ได้ใน Linux 2 บางโปรแกรมถ้าเราไม่ได้ทำพวกอย่างอื่นด้วยสมมุติว่าเรามี Linux เรามีโน้ตบุ๊กอันหนึ่งแล้วเรามี Linux ในโน้ตบุ๊กนั้นแล้วเราไม่มีแค่ Linux แต่มัน dual boot ได้แบบว่าเรามีทั้ง Windows และ Linux boot ไปได้แต่ว่าถ้าเรามีแค่ Linux ย้ายไป Linux ถ้าเราใช้ไปโรงเรียนด้วยมันก็จะยากเพราะว่ามันไม่มี Word document มันจะมีของ Office Linux Office Word จะมี Linux Word document จะเป็นคล้ายๆโค้ดบล็อกอะไรแต่ก็เหมือนกับ Word document ของ Microsoft นี่แหละนี่แหละอันนี้แต่ไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ครับอันนี้มันเก่าไป จะเป็นรูปใช่จะเป็นอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้สำหรับโรงเรียนก็ครูอาจจะแนะนำให้ใช้นู่นนี่นั่นมันก็จะโหลดไม่ได้ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาแรกเล่นเกมไม่ได้ปัญหา2บางโปรแกรมใช้ใน Linux ไม่ได้แต่ว่าถ้าเรื่อง customizable ใน Linux ดีมากแบบโคตรดีเพราะว่าเรา customize อะไรก็ได้เราจะเซตอะไรก็ได้ฟรีเลยไม่เหมือน Mac โหปวดหัว Mac ต้อง full screen แล้วก็ต้องย้ายอย่างนี้ผมไม่ชอบย้ายอย่างเงี้ย
ผมชอบแบบอย่างนี้ก็เลยต้องคีย์บายผมต้องโหลดซอฟต์แวร์นี้มาเพื่อที่จะแบบไปเนี่ยอย่างนี้อันนี้คือผมไม่ได้เปลี่ยนปกติเองมันทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมเซตไอ้2อันเนี้ยให้เป็นในคีย์ของผมก็จะเป็นแบบปึ๊กอันนี้ก็จะเป็น Discord มันก็จะเปิด Discord อะไรประมาณนี้ใน Linux มันเซตได้ง่ายๆก็ข้อดีก็มีบ้างข้อเสียก็มีประมาณนั้นนะบางโปรแกรมไม่ได้เล่นเกมไม่ได้แต่ผมก็ใช้ Linux มานานผมก็อยากที่ผมไม่ได้กลับไปใช้เพราะว่าผมมี Mac เพราะว่า Mac มันก็ทมันเป็น Unix คล้ายๆ Linux มันเป็น Linux ก็เป็น Unix นี่แหละก็เลยใช้ Mac นะครับใช่แต่ก็ผมชอบ Linux ตรงที่มันมี sudo apt install แล้วก็มันง่ายมากแต่บางครั้ง Mac ก็มี build แต่ผมชอบ app install มากกว่าเพราะมัน ecosystem ของ developer มันเยอะแล้ว library มันเยอะมันทำอะไรได้เยอะใช่แต่ก็ผมก็เลือก Mac เพราะว่าผมตัดต่อคลิปด้วยผมมี iMovie มาตัดต่อคลิปแล้วก็ใช้เรื่องการเรียนด้วยก็เลยใช้ Mac ดีกว่า Windows ก็แบบเล่นเกมอย่างเดียวใช้โปรแกรมชื่อ Activate อันนี้ครับ Activateแล้วก็จะมี Customize มีอะไรบ้างที่ผม Customize ก็จะเป็นไอ้นี้เพราะปกติถ้าเราเอาเมาส์ลงใช่ไหมมันจะไม่เด้งขึ้นมาเร็วแบบมันจะมีแอนิเมชันแบบวืบแบบมันช้าแต่ว่าถ้าผมก็เลยใช้ Tinker เนี่ยถ้าผมกดอย่างเงี้ยปกติ Mac มันจะมีแอนิเมชันแต่ผม disable animation เพราะว่าผมอยากให้มันเร็วไม่อยากให้มันแบบโชว์แบบสวยๆอยากให้กดปุ๊บมาปั๊บผมต้องการความเร็วผมใช้ Tinker 2 ใช่ก็เลย dock ก็ให้มันเป็นแบบ disable animation when hard อย่างนี้ไม่รู้ว่ามันยังไงแล้วนะrelaunch ผมเห็นไหมครับผมเอาเมาส์ไปมันจะแบบมีเนี่ยผมไม่ชอบทำไมมันต้องแบบขึ้นมาสวยๆให้แบบผมอยากได้ก็เอาขึ้นมาให้ผมเลยที่ผมชอบแบบรวดเร็วแบบไม่ต้องมาโชว์แฟนซี่อะไรครับผมปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเลยผมก็เลย disable ไปมันก็จะแบบปั๊บอย่างนี้เร็วอะไรก็จะเร็วไม่ต้องสวยงามอะไรหรอกแต่บางคนก็แต่แอนิเมชันมันก็ดีนะครับเพื่อที่จะให้ user รู้ว่าแบบมันจากจุด A ไปจุด B มันกำลังเปลี่ยนอยู่แต่ว่าบางอย่างมันก็เกินไปแต่ผมเข้าใจนะว่าทำไมเขาทำเพราะว่ามันแบบผมก็เข้าใจเขาแหละทำไมเขาทำแต่ว่ามันไม่ใช่มันแล้วแต่คนด้วยเลยมั้งเนาะผมว่านะก็ประมาณนั้นนะครับถ้า Linux ก็มีข้อเสียประมาณนั้นแต่ถ้าลองใช้ Dual Boot ก็ได้ครับถ้าอยากจะลองDual Boot เนี่ยครับก็อันนึงโหลด Windows อันนึงโหลด Linux ตอนเราโค้ดเราก็ไป Linux แล้วก็โค้ดแล้วก็ตอนเราจะทำงานโรงเรียนแล้วก็เข้า Windows ก็ได้
มันก็จะมีให้เลือกตอนที่เราเนี่ยตอนเราเปิดคอมมามันก็จะมีให้เลือกว่า Ubuntu หรือว่า Windows แล้วก็เลือกได้ครับมันก็จะไปในเครื่องนั้นเลยใช่ก็จะแบบดีกว่า VM หน่อย VM มันก็หน่วงนิดนึงแต่ก็ใช้ได้อยู่โอเคทำไม Windows มันเป็นอะไรเหรอครับทำไมถึงไม่อยากใช้ ไม่ใช่ logical โอเค and hit distance is less than 0.5 so if it's less than 0.5 you return to this in line of sight and then if it's not then but what's the debug.log hit distance there you go hit distance is 0 okay so you can what well จริงๆก็ใช้ได้ปกติครับแต่แค่ curious about Linux ก็เลยอยากมีประสบการณ์เฉยๆครับอ๋อได้ครับงั้นก็ถ้าอยากลองก็ดู VM ก็ได้ครับ VM virtual machine แล้วก็ลองใช้ดูลองเล่นดูก็ได้ครับแล้วก็VM ถ้าเป็นอยากลองเฉยๆก็ VM เป็นอะไรที่ดีมากแล้วยิ่งอยู่ใน Windows แล้ว VM ได้โอ้โห easy อันนี้ก็มีคาลีกับ Windows อยู่ ในการสลับโค้ดไปมาเห็นพี่ใช้ Vim เขียนโค้ดด้วยตอนแรกผมจะลองใช้ Neo Vim เลยอยากถามพี่ว่าใช้ Vim ยากไหมครับในการสลับหน้าโค้ดไปมาใช้ Vim แรกๆก็จะมี learning curve หน่อยถ้ามีรูปภาพผมก็จะให้ดูก็จะเป็นประมาณไม่ใช่มันจะมีมีมอันหนึ่งของ Vim อยู่อะ ไม่เจอก็คือมันจะเป็นเส้นตรงอะ ผมไปดู Primagen เลยอยากลองก็ลองได้ครับลองได้ มันก็แรกๆก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะมันมีการเรียนรู้ที่เยอะ การเคยชินที่เยอะ แล้วถ้าเราแบบทำไปเรื่อยๆมันก็จะติดมือเหมือน Primagen นะครับก็มันก็มี learning curve แต่ก็ลองดูได้ครับอะไรที่อยากลองเลยครับแต่ยากไหมไม่ยากครับไม่ยากก็เหมือนทั่วไปถ้าเราชินแล้วก็ต้องให้เวลากับมันนิดนึงนะครับมันก็จะ flow ไป automatic เลย
วิมก็แบบมันจะมี2โหมดด้วยแบบเราต้องแค่รู้ว่าวิมมันมี2โหมดก็คือโหมดอันหนึงก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่า normal ก็คือโหมดที่อ่าก็คือโหมดธรรมดา normal ก็คือเราจะ select ได้เราลบได้เราลบทั้งบรรทัดอย่างนี้ได้ลบทั้งบรรอย่างนี้ได้แล้วมันแบบมันอยู่ในคีย์บอร์ดเราทุกอย่างเลย เราจะไปเลข6ข้างล่างก็ได้ เราจะไปอันที่อยู่ตรงนี้ก็ได้จากตรงนี้แล้วก็ปึ๊บได้อืมมันก็สะดวกเราจะไปข้างหลังนี้ก็ได้ ข้างหน้าก็ได้ ก็แย่ๆครับ ก็ แล้วอีกโหมดหนึ่งก็คือ insert ก็คือตอนเราตอนเราจะเขียน อันนี้ก็เป็น insert อ่าใช่แล้วเราก็ลบอย่างนี้ได้ ก็มีแค่2โหมดนะครับ ก็ลองดูครับลองดู เหมือนว่าจะสะดวกตรงที่เลื่อนย้ายลายไปง่ายไหมครับ ใช่เหมือนจะใช่ก็มันก็มีข้อเสียบ้าง ข้อดีก็มีบ้าง แต่ก็ผมชอบวิมตรงที่ว่ามันคุ้นเคยผมใช้มาแบบประมาณกี่ปีแล้วอ่ะตั้งแต่นู่นอ่ะ ไม่รู้อ่ะใช้มาหลายปีแล้วอ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าผมดีนะแบบผมชอบถ่ายคลิปไว้อ่ะก็เลยรู้ว่าใช้วิมตั้งแต่ตอนไหนไม่งั้นจำไม่ได้อะจำไม่ได้จริงๆอะใช้ตอนไหนอันนี้ก็2 ปีที่แล้วก็ยังใช้อยู่ผมใช้วิม2 ปีที่แล้วเอ้ยหรือว่าอาจจะเป็นมากกว่านั้นอ่ใช่2 ปีที่แล้วผมใช้วิมมา2 ปีอ่าอันนี้ก็วิมหมดเลยอันนี้ก็วิมใช่ก็มันก็มีอะไรเยอะเนาะวิม if distance is less than is greater than if it's less than this is in line if collider is none if there's no collider then if the distance is fine like that โอเคครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับลองดูครับลองดูอยากส่วนมากก็แบบตอนผมเริ่มใหม่ๆอะนะผมเห็นคนอื่นเขาทำอะก็เลยอยากลองอยากอยากอยากแบบเรียกว่าอะไรอะก็เห็นเขาใช้เห็นแบบเขาเขาเขาใช้ก็เลยอยากใช้บ้างเพราะว่าแบบเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเราก็เลยแบบใช้ตามเขาก็เรียกว่าใช้ตามเขานั่นแหละก็เลยใช้ไปใช้มาก็แบบเหมือนมันเข้าเหมือนแบบเฮ้ยอันนี้ก็ดีนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยใช้มาแต่ว่าก็มีหลายอย่างที่แบบใช้เหมือนเขาแต่ว่าแบบไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่แบบไม่โฟลว์เลยไม่แบบไม่ไม่สะดวกเลยอะไรเงี้ยแต่สำหรับเขาสะดวกแต่สำหรับเราไม่สะดวกผมก็เลิกใช้แต่ก็แบบอะไรที่อยากลองก็จะลองเลยอ่าแต่ว่าผมแนะนำอันหนึ่งนะครับตอนลองอ่ะอย่าเพิ่งลองแค่อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ ไม่งั้นอันนั้นแค่จุดเริ่มลองสักประมาณ3 เดือนอะไรเงี้ยลองใช้มัน3 เดือนแบบไม่เปลี่ยนอะสมมติเราจะลองวิมใช่ไหมเราก็ลอง3 เดือนเลยแบบ3 เดือนแบบลองเขียนกับวิมทุกครั้งอ่ะเราก็จะรู้แบบว่าของเราเป็นทางของแบบมันโฟลว์กับเราไหมแต่ถ้าแบบใช้ไปสัก
2-3 อาทิตย์มันก็จะไม่รู้ มันก็จะไม่เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เห็นแบบ benefit ของมันนะผมเคยทำ mistake อันนี้อยู่ใช้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งก็เลยเลิกใช้ เพราะว่าขี้เกียจเรียน แต่ที่จริงมันดีแต่แค่แบบเรายังไม่ได้ถึงจุดที่เราโฟลว์กับมันเรารู้มันช่ำแล้วมันให้กลับคืนมาครับ ก็เลยถ้าจะเรียนก็ให้เวลาเยอะๆก็เลยลองดู ถ้าจะลองใช้ New Vim เลยได้ไหมครับ หรือต้อง Vim ก่อนใช้ New Vim ได้เลยครับ ก็แค่ถ้า build install New Vim ใช่ครับ build install New Vim ได้เลย ไม่ต้องมี Vim ก่อน อันนี้มันเป็น0เหรอ ไม่เป็น0นะอันนี้คือ distance 0อ๋อเห็นไหม distance 0เพราะว่าอะไรเอ่ยถ้าอย่างนี้ ลอง recast ได้ไหมดีแบบ position distance มันต่างกันตรงที่ว่ามันต่างกันเท่านี้มันก็ยัง0นี่หว่าไม่ต้อง0ก็0อันนี้จะเป็น1เพื่ออะไรอ่ะ distance อันนี้1distance จากตรงนี้ไปตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยอะไรวะโคตรงง อ
ผมลองไปหาแอปใน Windows เหมือนจะไม่มีเลยเสียดายอ๋อใน Windows น่าจะใช้อันนี้มั้งเราเซตอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็เซตแอปพลิเคชันของเราว่าจะมีลองเซิร์ชแนวแบบอย่างนี้ดูครับแบบ launch application with keyboard shortcut อะไรอย่างเงี้ยลองเซิร์ชแบบแนวนี้ดูผมว่าน่าจะ Windows น่าจะมีนะครับอ๋อมันช็อตคัทอย่างนี้ได้เลยโอ้อย่างนี้ก็ดีเลยครับช็อตคัทได้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน distance มันคืออะไรif something was hit and if it's less than equal to 6 unit away from this object มันมีใน property เลยใช่ครับใช่แล้วก็เซตได้แล้วเราก็เปิดปึ๊บแล้วก็เซตสมมติเราใช้แอปอะไรก็เซตได้โอเคเวลาเบรก10 นาทีผมว่าน่าจะวันนี้ผมไลฟ์น่าจะแค่นี้นะครับเพราะต้องไปข้างนอก ก็โอเคไลฟ์ไปประมาณ2 ชั่วโมงก็โอเคแต่ก็ไม่ได้เดินหน้าเรื่อง Unity เพราะว่า ติดบั๊กนั้นอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆไป slowly โอเคก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมมาดูก็ thanks everyone for watching the stream and yeah see you next time เจอกันใหม่นะครับโอเคบ๊ายบายไว้ผมมาคุยในไลฟ์นะครับโอเคครับบ๊ายบาย